Di'ak, liuhusi biban ida-ne'e, loron Idul Adha, ha'u hakarak fó ha'u-nia mensajen ba ha'u-nia komunidade sira, minal aidin wal faizin. Ha'u hakarak hato'o katak ita hotu-hotu presiza istiqomah, dixiplina nafatin ba iha ita-nia doutrina, tuir Na'i Maromak nia hanorin, Na'i Maromak nia orasaun, ita presiza banati tuir nafatin, presiza ita aprezenta pratikamente iha ita-nia vida moris, nu'udar hanesan komunidade ou joven musulmanu ne'ebé ke di'ak iha rai doben Timor-Leste. Ne'e ha'u-nia mensajen. Obrigadu.